Hai rimchaksoa nisoenggipa sakantiko ia angni gitalgipa video-na. Angni biming Marbin Sangma ong·a, na·simang pangna niangenga Samachik TV Official-ko, remna anga da·alde na·simangna dabaleng ong·a ine agana mo, ia dabaleng chel paksa sal·e sa·dikgipa aro chelrang an·ching ia ka·akol ine agana mo, ia ka·akolko, ia ka·akol ine agana, an·chingni chelo ting·kopgipa mo. Iako ting·kop ting·kop dake bi·sarangkode sala aro dal·giparang ong·ode indakpile neng·a mo. Iani samko anga na·simangna skiatna gita am·enga. Ia video-ko a·bachengaoni bon·aona na·simang skip ka·gija niangpachina anga sakantikon mol·molenga. Maina skip ka·e nigenchim ong·ode tongsa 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 dakesan video-ko nika mo, name dake video-ko chu·onga gita nikna gita man·ja mo. Unigimin na·simang sakantian skip ka·gija angni video-ko niangpachina anga sakantikon mol·mola. Hai indake mingna an·ching da·o betretamgija an·ching sam am·anirangko ba sam akanirangko an·ching niangskana. Indake mingnade anga ia na·simangna ia sam mingsako mesokatengjok. Ia mo, iako balgitu ine agana ia, balgitu ine agana mo. Gimik songchian iakode ma·sia, ia mo, anga na·simangna sambao anga ra·e mesokatenga. Ia mo, ia. Iako balgitu inen jakkaltokaia mo. Iade ian bite, ian bijak. Ian ga·gong, ian bipang dakaia mo. Iako ra·na gita nanggen. Iako anga ra·gen. Ian dake go·okaia mo, ihonde. Ia. Area gipinrango mai daken mingenggen, angade ma·sija, balgitu inesan ma·sia ia, ia mo. Ia, ra·aha, iako. Indake mingnade ia, anga na·simangna sam mingsako mesokatna re·baaha. Ia mo, ia. Ia bipang dal·a. Iako samguasi ine agana. Iako samguasi ine agana mo ia. Iakoba anga ra·gen. Ia. Iba gipin area-rango mai daken aganenggen, angade samguasi inesan ma·sia. Gipin area-rango biming mingakode anga ma·siskajaha. Indake mingnade anga na·simangna ia sam mingsako mesokatengjok. Ia mo. Ia. Ia anga jak mesokatgen. Ia mo, ia. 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 Iako do·reng gangpak ine agana. Ia mo. Ia. Iako do·reng gangpak ine agana, indiba gipin area-rango mai dake mingenggen, angade iakode gipin songni biming mingakode angade ma·siskajahane. Unigimin chingode do·reng gangpak inesan jakkalaia. Iani be·enko ra·na gita nanggen mo. Iani be·enko ra·na nanggen. Ia mo, anga ra·aha, ia. Bisongde sol·atjokode bang·jawa mo. Iani be·enko ra·na gita nanggen. Indake mingnade anga na·simangna ia sam mingsako mesokatengjok. Ia mo. Ian narikel ong·a. Ia ja·tingoni anga mesokatengane. Ia. Ian narikel ine agana. Gimik songchin narikel ine jakkalaigen mo. Iakode narikel inen jakkalaia. Ia mo. Ia bite. Ia biteko ra·gen. Anga na·simangna dal·e mesokatgen. Ia mo, ia. Iani biteko ra·na nanggen. Indake mingnade anga na·simangna ia sam mingsako mesokatengjok. Ia mo, ia. Ia. Ia anga bikpliba mesokatenga, ia. Iako te·bi ine agana. Indiba badiaba area-rangode iko bolmitap ineba jakkalaia. Anga na·simangna ia bipangko aro bipangko, bijakrangko anga na·simangna mesokatna gita man·jaengjok. Maina chingni songo ia bipangan dongja, angaba gipin songoniko ra·baa mo, iako angaba ra·baaha. Unigimin anga na·simangna bipangko ian dakgipa ine anga na·simangna bipangko bijakko anga mesokatna gita man·jaengjok. Ia bite, Ia sobok gita daka ba me·kin ineba agana mo, me·kin, te·rik, sobok, me·kin mo. Ia gita daka, ia nibo. Iako ra·na gita nanggen, ia gilap gilap dakgipako iako ra·na gita nanggen mo. Indiba gimik, bang·e ra·na nangjawa. Kra gita nang·ni samni kri ra·aibo mo. Iako ra·na gita nanggen. Andagimingnade anga na·simangna ia samko mesokatengjok. Ia mo. Ia. Iako dabachi ine agana. Ia dabachiara mola ringgipani chi mo. Mola, budeparangni ba budepa ong·gijagiparangba jakkalaia, mitam mitam me·apa dakgiparangde mo. Ba budepa skangoni budepa gitchamrangde iako jakkala mo. Mola ringa ine agana, mola ringgiparangde iako pake pake galbea, ian dakgipani chi. Indiba chingni songode mola ringgipa dongjaha. Na·simangnasa anga da·ode mesokatenga. Indiba anga skangoni tarie dona donga aro oldal ka·a donga mo. Anga iako bang·en tarie dona. Iako nanggen, na·simangni songoba saniba saniba songode ba badiaba area-rangode ia mola ringgiparang dongkuengnaba gnang mo. Iarangko tarie donbo, ia daba lengnade bilongen gamchata. Ba ia dongjagenchim ong·oba, ia dabachi dongjagenchim ong·oba na·simang atti dokgipa kamalkode ma·sigen mo. Dake atti dokgipa kamalrangkode ma·sigen. Dakemingna na·simang ia atti dokgipani chi, chiripna jakkalgipa iako ra·baskana gita nanggen mo. Ia dabachiba apsanaia aro ia atti dokgipani chiripna chi jakkalgipaba apsanaia mo. Iakode sakantian ma·siaigen, gimik songchian ma·siaigen. Atti dokgipani, atti kamalni chikode mo, atti chiripna jakkalgipakode mo, bajalrango atti dokgipa, atti doke palgipani chikode mo. Aro indakemina mingsa, anga na·simangna samko mesokatroroaigen, daken, ia mo, iara i·ching ong·a. Ia i·chingko an·ching a·barango jakkala. Ia i·chingkoba ra·na gita nanggen. Eba bang·e ra·na gita nangjawane. Ia i·chingkode bang·e ra·na gita nangjawa. Ong·jaode indakpile ringna gita man·jawa mo. Ringna gita man·jawa. Iako indake ian dake bang·gijasan ra·bo mo, kra gita ra·na gita nanggen mo. Kra gita ra·na gita nanggen. Aro mingsara ia mo, ia. Lasin gipok ine an·chingde jakkalaia mo. Ia lasin gipokko ra·na gita nanggen mo, ia. Indiba badiaba area-rangode lasin paste ineba jakkalaia. Iako ra·na gita nanggen. Iakoba apsan dake bang·e ra·na gita nangjawa. Iako ian dake ge·sasan ra·aibone. Ian dake ge·sasan ra·aibo. Ian dake ge·sakon ong·aigen mo. Ian dake ge·sa ra·on ong·aigen. Maina bang·e ra·ode bisongde mandeko sa·rikata mo. Mandeko sa·rikatani gimin iakode bang·e ra·na gita nangjawa. Dakemingnade anga na·simangna je samrangkon anga na·simangna da·sio mesokbachim, akbae aro bipangrangko anga na·simangna mesokatachim. Iako anga changsatai na·simangna da·o mesokataenga. Skanggipade ia mo, ia. Ia narikel ong·a. Ia narikelko bigilko indake siksikeba on·na gita man·aigen. An·chingni attirangchi siksikna gita man·gen mo. Aro ba iko on·jaode ini bitchikoba iko den·e mingna, ini bitchikoba je samrangkon na·a am·achim, na·a chimonggen, chimongani ja·mano natkninggenba mo, natkningani ja·mano na·a ia bitchiko, narikelni bitchiko rudapna gita man·gen mo. Gnigipara ia mo, iaiko TV ine agana mo, TV ba bolmitap mo, bolmitap ba TV ine aganaia. Iakoba ian dake aktrake mingna, ian dake Akchrake indake akchrakemingna ia anga akchrakahamo. Iandake akchrakemingna ia indisikrang on·na gita man·aigenmo. Samni kri, nang·ni ra·ani kri on·na gita man·aigenmo. Maina iandake gilsa dakeba, iandake gilsa gimikkoba maina on·jamo, na·simangni sikasa. Minggni ong·angahamo, gimikde mingchet dongamo. Gittamgipara iamo, iako do·reng gangpak ine agana, na·simangna anga da·sio mesokba·aha aro anga ra·baeba mesokba·ahamo, iako, ia, anga na·simangna da·sio ra·bae mesokaha, iako bigilko name dake ratroke galemingna, ia bigilko ratroke galemingna, name dake su·galemingna, iako natkningbomo. Brigipa iamo, ia. Iako samguasi ine agana. Iakode pul dakeba ge·a, bang·en ge·e jakkalamo. Bang·en manderang ge·e jakkala. Samguasi ba samritchu ineba jakkalaia. Side-ni kri jakkal, indake biming mingarangdemo. Samritchu ba iako samguasi ineba jakkalaia. Bongagipade iamo, ia. Iakode balgitu inen ma·sitokaiamo, ian bijak aro ian ga·gong dakaigipa, indiba bibalde nangaiamo, iaba bibalde nanga, ian ga·gong aro ian bijak dakaiamo, bisongde iako ra·na gita nanggen. Dokgipade ia i·chingmo, ia i·chingko bang·gija iandakerangni ra·aibomo, iandakerangni ra·aibo. Snigipa iamo, ia lasin gipokko ra·na gita nanggenmo, ra·na gita nanggen. Ia lasin gipokkoba iandake ge·san ra·aibone. Iandake ge·san ra·na nanggen. Chetgipa iamo, ia dabachi, angade dabachiko jakkalenga. Na·simang jekoba jakkalna gita man·gen. Ia dabachiko jakkalna gita man·gen aro ia dongjagenchim ong·ode, na·simang ma·siaigen, atte kamal dokgipa mo, atte kamal dokgipa bajalrango atte doke palgipa, iani chiko, atte chiripna jakkalgipako na·simang we·wake botolrango ra·bae, na·simang iakoba jakkalna gita man·genmo. Ia mingchetko, na·simang ia mingchetko apsan tom·chimonge natkningbomo. Ia ino natkningpana nanggijagipade dabachisan ong·aigenmo. Dabachi ba an·chingni atte kamalrangni chimo. Iakosan na·simang natkningpana gita nangjawa. Ba narikelni bitchikoba, narikelkoba bitchiko ra·ode natkningmanjawamo. Indiba ia baita mingsa, minggni, minggittam, mingbri, mingbonga, ia mingdokmo, ia mingdokkode natkningmanaigenmo, natkningna gita nangaigen. Anga na·simangna natkningede aro dokede anga mesokatjaengaha. Maina anga somairangko man·ja aro anga da·o na·simangna natkninge mesokatna gitaba anga kamrang jokjaenga. Unigimin anga na·simangna idea mangmangkosa on·atengjok, na·simang ma·sigen ine anga ka·donga. Anga jeko na·simangna mesokatenga, na·simang changaigen ine anga ka·donga. Maina ian dabalengnide original sam mancha, bang·a manderang angona re·bae ia samko ra·anga. Haida mitamrangde namjanaba gnang, anga iakode agana gita man·jamo. Indiba mitamde bilongen namangaiamo. Dal·aniba ong·bo, dal·aba ong·bo aro bi·saba ong·bomo. Ua iako on·atjokode namaiamo. Indakemingna anga na·simangna dake aganatenga. Iakode salo changsaba ringaibo, ba attamo changsa, pringo changsane. Nimanide, iade to aro lasin cha·na gita man·jaomo. To lasin cha·na gita man·jawa. Una agrede nimanide dongjawa. Mingsa moslako cha·na man·jane. Olde mosla, oldekode man·aigen, indiba moslakode man·jawane. Simila kaketko cha·na man·jane. Aro ian chingni bajalni narikolrangko, narikol to ine agana mo. Iarangko nongna gita man·jawamo. Indake mingnade da·alni video-de iarangsan, na·simang namnika ong·ode ia angni video-ko sakgipinrangna share ka·atpachina anga na·simang sakantiko mol·molenga. Aro na·simang namnika ong·ode like ka·pachina anga na·simang sakantiko mol·molenga. Na·simang share ka·atbo aro like ka·bo aro gitalgipa mande ong·ode angni channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode na·simang subscribe ka·e donbo. Je dakode na·simangona angni video tariatgipa gital gital na·simangona sokangna gita man·genmo. Nisoenggipa sakantiko.